Hola raza, ¿cómo están? Yo sé que he estado bien despegado de YouTube, pero bueno, a veces es imposible, hay cosas personales, de trabajo y así, que no nos dejan, pero bueno, estamos aquí en un nuevo video, estamos aquí en Liverpool porque vamos a comprar algo para el canal, para mejorarlo, es una GoPro, así que bueno, vamos a ello. Saliendo ya tenemos aquí la GoPro, me estoy esperando porque quería encontrarla a buen precio. Hay que aprovechar las ofertas. Sabía que iba a salir la 8, así que apliqué la del iPhone. Sale el 8 y compro el 7. Así igual con esta. Y bueno, miren, ahí está la poderosa, la camionetona. La trocona es la con la que vamos a estar haciendo muchas cosas que se vienen bien perras. Como les digo, aquí ya está la GoPro con la que vamos a estar haciendo más contenido, tanto con la camioneta como con la motocicleta, que casi no le he sacado, y de hecho el único video que he subido me lo bajaron según que era contenido inapropiado, pero bueno, solo estaba mostrando la caída que tuve, que afortunadamente no le pasó nada a la motocicleta. Pero bueno, ahorita vamos a ir a hacer algo rápido. Como algunos ya les había contado, pues mi papá fue en la camioneta que se la presté al río, y pues no quiero que pase algo peor. Lo que estuve viendo es la opción de ponerle una válvula cutout, porque realmente me gusta mucho cómo se escucha. De hecho ahorita se los voy a mostrar un poco antes de que la reparemos. Vamos a ello. Pueden ver, está ahí caído el mofle y ahí está. Y la verdad es que me fascinó cómo se escucha. Queda directo sin la bala, entonces se escucha súper perrón. Pero bueno, tengo que arreglar eso porque también de repente me raspa en topes o algo así. Vean cómo se escucha, bueno, oigan cómo se escucha cuando recién enciende. Incluso hasta escucha cómo avienta palomitas, una 8 aventando palomitas sin modificar el motor. Increíble, pero bueno, a veces llega a ser molesto, y para otras personas más que nada. Entonces vamos ahorita a arreglar ese problema. Ya compré algunas cosas para solucionarlo. Compré una abrazadera y derechos de autor. Y compré la abrazadera, y también compré esto, que es lo que abraza el mofle. Así que vamos a ir con alguien especialista para que nos repare. Así que bueno, allá nos vamos. Bien, pues ya salimos del negocio, ya soldaron el escape, y ahorita les voy a enseñar cómo suena ahora. Vamos a ver ahí. Como ven, ya no se escucha el rumbido, ya es mucho más suave. Lo que sí es que como ya fuimos algo tarde, ya no nos pudieron instalar esto, así que ahorita lo vamos a instalar nosotros. Bueno, vamos primero a checar la GoPro. Nunca he tenido una, así que va a ser mi primera GoPro, y a ver qué podemos hacer con ella. Bien amigos, pues tal vez ya cambió un poco el audio, pero es porque ya estamos aquí grabando con la GoPro. Y bueno, ya tenemos aquí lo que es el material, la herramienta y unos tapetes que vamos a poner aquí para no ensuciarnos de tierra. Así que vamos abajo. Bien, ya estamos aquí en una posición bastante incómoda. Aquí tenemos las cosas,
Y donde vamos a tener que poner esta abrazadera es aquí. De ahí tenemos que agarrarla y vamos a bajar aquí. Así que bueno, vamos a ello. Bien, como pueden ver, ya quedó listo. Ya quedó bien fijo. Se debe mover, pero no debe tener mucho juego. Algo que acabo de darme cuenta es que algunas bases no tienen el tornillo que debería llevar. Y también deben de llevar un empaque. Entonces eso se me hace súper raro. Miren, como por ejemplo aquí tiene este tornillo, pero debería llevar un empaque de goma, una goma como esta, pero más delgada, para que no rechine, para que no haga ruidos. Y otra cosa es que chequen la distancia entre el piso de la caja y la llanta. O sea, literal es inexistente. Ni siquiera cabe un dedo. No cabe ni un dedo, perdón. No cabe ni siquiera un dedo. Y por eso es que está tan tallado por allá adentro. Entonces, yo había pensado en hacer unas salpicaderas, pero esto es definitivo, o sea, tiene que cambiar sí o sí, porque después le quiero cambiar llantas y rines más anchos, entonces no quiero que pase una desgracia. Este es rin 11, llanta 305 y le quiero meter 315, pero así como está aquí no se va a poder. Entonces tenemos que cortar, ensanchar ahí y cortar acá para que entre bien. Pero bueno, ya terminamos aquí, vamos a salirnos. Bien amigos, en este momento estamos saliendo a probar la camioneta y suena muy bien. Ya no se escucha ningún ruido en el mofle como era antes, que se escuchaba porque le faltaba un soporte. Así que aquí hagamos este video, nos vemos a la próxima.